Mije hoda hone gom holanattun porat porat sotto hoda hone purollo ona bala. Amar je nijor ekkan bhasha age, siyen hajiye puri fele dongoi. Haron ama Changma bhashaan hono jagat noyo sole, legao puri no pei, ar bare jeleyo bejadeyo no bujon. Hono dejo nei, ar hono jagao nei ama Changmagunor. Ai nissu nei. Tara bhasha no palle, tara hamo no don, ar tara dejodo no nejan. Thik siyanye, Japanese Korean-uno siyanye. Age tara hoda siga pore, te tara ham donne, senette tara bhashaganor dam age. Hintu amar do siyano nei, na age dej, na age hoda batta dora docche. Ami huddur tolat puri agi, siyano hobor no pei. Je hitte no buji, nijo jadore nije mada hai ingse ninde gora guri, guri agi. Ekjonor balet ekjon dei no pari. Te babi so, ami huddur tolat puri agi. Sette bejattuni hode jut pan, sigon jador sigon mon manosikota. Nijo jadore nije mada hai bujilung. Hintu aro ek dagi agonne, nije gorot gorot no adon, nijo goro manuchchunnoyo mada hang hang. Nijo gorbo unnoyo mada hang hang, ar olode bojong ham goron. Bile bojong ham hi anni? Dega jatte hi, pobo mok lolo. Mok lonar pore mokkulo ekka dole dale hele ingse ninde udile, ui mokkulo ta pobore farok guribatte daru goron, boiddo goron. Ama Changmaunor age siyani de, jodio ba mui hong mo hodani gom no lage, hintu ek dagi goron siyani. Ar ek dagi dega jaide nijo jibore nijo daru habe hobayo jameloi farok goron. Ar no ole doge no ole ekkan gom podot udode jene je mabo no bujilo, no bujine bulo ham gurine e jibore farok guri anilo. Thik siyanye goron. Senotte olode ama jatto tole puri agi, ami hono din sikke gurile bale doi no paribong. Ei se nadong sara hacchekkani homole pele paribak ama Changmagune. Bej bage dega jaide adamot bej goronne siyani. Sohorodo no goronne noi, goron. Judi siyanye manuj ikko hono ma ode bule sokkere judi sohorot lungegoi, town-ot lungegoi, siyani suru tarar. Senotte olode jatto tole puri agide. Te siyani nijo thengot nije hurol marana noi ne. Siyanire hoide olode jat bala hacche harap. Hono ekkan duj golle sekkene ekjonotte goda bekkunor bodnam oi, goda jatto bodnam oi. Ekjone gom ham golle sibere hene tole lameba bana se ajai thanne ek dagi ede. Ujonye tulibar nange do nei nei, ar jibe ujonye udibo, sibereyo mije mije bodnam dine, mon bangi dine tole pelebar nange thanne. Hikke guri tole pelebak nitto bana se nange. Te sikke guri hon jade tore, hon jade sunam guri paribo. Aro ekkan digilunge hi, nijo jador bojong bojong jinissani bej agoj guri viral goronne hoyekko agon sidikke manuj de. Ar ek dagi agonne, sigun olode Changma noi, hintu ama dokke nak sebedak. Sigunoreyo noye noye guri, ama Changma, Changma edokken gotton, ei gotton, sei gotton guri video banan. Senotte bej bejade, soj pande amare. Aro hodok tole lamibak ama jatto. Singiri do nijo jat hun obar sara doromoro obar aja nei. E sene bejade amare soj panne. Ami olonge emon ikko jat, onyo jado darane ekkena bej bujide parapang. Sette nijo gorbo uno hoda, nijo apon manjo hoda no sunine, poreye hoda suni, poreye hoda sunine gorot bejal guri. Apon por no sini, jare hoide olode por balitte jat. Mor ei hodani ek dagir gila no jebo, mui hobor pang. Hintu no holeyo hobakke hi, hono hajok gunot nei, ibe hono ijjedi hajok gunot no juebo, ar holeyo hobakke bej hoi. Na jei pare ugure, na jei pare tole. Morao noi, jedao noi guri thana ai. Bej guri gom no lagede olode sekkene. Jekkene mui video banem, ek dagiye more sadara kadara nanan babotte guri jen pai hon do hon. Aro ek dagi agonne more apon manuj dabi goron. Siguneyo honne, e siyan gom no lagede. Te mor hoda olode, nijo hiyet perga no tele mo hodagani hitte tarat hiyet lage? Ar sigunor udije mor ekkan hoda, more hono jon thame rage no paribak, dome rage no paribak, mo hoda mui hom. Ei senotte mije hoda hone gom holanattun porat porat sotto hoda hone purullo ona bala.